Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün size bir duyuru açıklıyorum. Başlatacağım ben şimdi kanalda. Tarihi bir edit yarışması başlatıyorum kanallar olarak. Yapmanız gereken tek şey, ama bu futbol edit değil, Hot Wheels edit. Yani böyle atıyorum, şöyle bir Hot Wheels alıyorsunuz. Sonra telefonunuzdan, tabletinizden onun videosunu çekiyorsunuz, editliyorsunuz ve kanalınıza atıyorsunuz. Shorts olarak da atabilirsiniz, uzun video olarak da atabilirsiniz. Bu size bağlı. Ben shorts atmanızı öneririm. Editi atınca da yapmanız gereken tek şey, ekrandaki gibi beni videonun açıklamasına etiketlemek. Kazananı bir hafta sonra bugün açıklarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.